Añára hoilam Rohingya zati, añára baijjám de borbadi. Añára hoilam Rohingya zati, añára. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Tufanor Arkanor de asé membaran, Allah beggúnore hefazot gorouk, amin. Ó, mashallah, tabarakallah, aziya roibar, 20 tarik Januari masor 2025. Añárar ebtedai Islamor zomanar mazé, zettót mazé Makkaye Mukarramattú Modina Munawwarar mazé Rosulullah sallallahu alaihi wasallam hijrot gorí aiccé, ducmone yó takazar fore marhaba diyé, halotor fore hodún sai aró. Kiyólla Rosul sallallahu alaihi wasallame hijrot goríbar 5 bosór agottún óti de asé, eçé manúic ókkol de asé, Islam banai banai aró bútore organize goijjé Modinat mazé, kintu zai zai aró maincé dawot loi aiyóre eçé ki goittó, organize goittó. Lekin ítara aste aste, aste aste manúicor de asé zehen dilore banaiyé. Bawujudi yó Rosul sallallahu alaihi wasallam aiyóre zong foijjonto óiyore de asé hoggúa manúicore nam munafek hoiyóre lokob óiye, zibar na, ziyánore Arabir mazé munafek hoó, dilor bútore de asé ki raké de, hosara raké de re nefak. Nefak hoó de hóraf jinisore. Dilor bútore nefak raké de, yíantu nefak raké de, ítar nam munafek. Te Allah subhanahu wa taala yó de asé Kurane Kerimor mazé uggúa surar nam de Suratul Munafek hoiyóre diyé. Kuranor mazé sura tinnúa asé de, uggúa kafirun, uggúa muminun, uggúa munafikun. Suratul. Héndilla. Tóile híinor sefat asé. Munafek hoó de íte muúntu leber uggúa dibo, bútottu ar uggúa goríbo, 24 gónta misá hotá hoibo, háñsa misá sóon goríbo. Ze asé ziyán noó híyan baçái saçái hoibo, ítar hodún sefat héndilla. Kafer hoó de íte de asé nobi no mane de íre. Íte nobir de asé etaat gorá no. Allah manileyó de asé íte ziyántu tar kuwaiccá asé, híyantu de asé Allah mane de, Allah banaiyé en hoó, lekin hoór mazé Allah banaiyé de yían de cóitane nize hoiyé. Cóitane hoó de, "Allah, tui añáre banaiyé de dóñil loi, Adamore banaiyé de meçi loi," direct ekrar goijjé de Allah banaiyé de cóitane yó. Baade yó kiyólla eto boro azabor mustahek óiye. Hókum goijjé de Allah híin fura no goré de. Allah hodún hókum goijjé yían goré, yían fura no goré de, yíanor zoriya ki óiye de te? Laanotor de asé azabor mustahek óiye de. Tóile Allah to Allar mohóluk hodún ducmon no. Amor goijjé de yían fura no goré de, e yíanor fore de asé woiyid ókkol Allah raikké de, woiyidor mustahek boinné de. Te héndilla mochúr hodún manúicor bútottu uggúa zibá de asé, rois hoó de, rois hoó de matá ókkolor jomare ire, Arabir mazé ras hoó de matáre ni, rois hoó de matá ókkolore. Otto ene, tóile matá beggúnor matá milai, ar de asé de roisul munafikin uggúa de asé, Abdullah ibn Ubay ibn Sulul hoiyóre uggúa manúic accíl. Íbar de asé killa uddú aijjó Modinar mazé asé, ar hodún Pakistani sáñti ókkole hoó de yían de asé roisul munafikor de asé bacá accíl de hoi deháil, sailam boi, meçi fattór mattór thalai, hé zomanar, hé zomanar tuáñgori aijjó asé de eriya, meçit foijja roiyé. Héndilla manúic híinor hotáre ekkuare Modinar tamam manúic beggúnottú de asé ki ói giyé goi? Munafek de yían ítarar hotát mazé biccác nái de yían zano ói giyé goi. Social mediar zoriya añárar hodúkkun manúic foittó zagar mazé hañde, nase, gaa, endilla hodún manúic asé. Iínore hotá, iínor nam goráttun ar bodnam gorá yó gunó óibo iínor. Ítarar uggúa maincé uwá hoó de ítarar bodnami gorí nam dóre de híyan uddúa de asé bála no óibo. Tuáñra meherbani gorí endilla bodnami gorá foré de manúic iínor ziín maruf ói giyé goi. Ziíne de asé hóraf hotá hoité hoité maruf ói giyé goi. Manúic iínore de asé aníyar uddúa no fúnim báiyain ekkán Allar waste. Buijjó né, híin de asé endilla ó cókol ubát. Ítara maincóre ki dhakibo? Munafek dhakibo. Buijjó né? Noóile tuáñra soó, añárar hókkol cizor de asé, uggúa 10 bosóror bútore asé laf gunárir notija dehá za. 10 bosóror bútore laf gunárir notija, Modina Munawwarar mazé hijrot gorí, Islam duniyair mazé ziyán córiyot asé, yían kaim goijjé de 10 bosóror bútore Rosul sallallahu alaihi wasallam duniyattún reherot ói giyé goi. Leká arombó ói giyé, Allar loi mulakat ói giyé kuwar mazé. Kiyá de, e 10 bosóror bútore tuáñra só, noóile 10 hijri Modinar mazé aiyóre zindigi bana 10 bosóror zindigi, 13 bosór Modinar zindigi, 23 bosóror de asé nobuwotor zindigir mazé, aijjó foijjonto din Islam ta kiyamot tor ehón ar nobi no aibo, táibo. Ekkuare din zaibo goi, din zaigói baade yó bóle hákiki din zaigói baade Allah taala 40 bosór foijjonto din olar borkol diyóre rakíbo. Zendilla ohi no aiyér, ohir borkotot ehón soler. Tóile bái, en bas hóraf maincór kilik gore aní aró aina tuddá no banon. Ar hodún maincé hotá hoó de asé, uin to hóraf mochúr. Ar hodún maincé ekkán hotáre 27 bar tokrar gore. Ítarar hotá yó no uin no bere, Allar waste. Tuáñra nizor demagottú nize hotá hoó. Tuáñra fottí uggwá báindore Allah taala de asé ki diyé? Zuban, han, demak bekkún diyé. Ar hodún maincé de asé ekkánore buijjó niya, buijjó niya, dui or bade, tin or bade buijjó niya, hás gorí ya, hás gorí endilla hotá hoó de, ítarar hotáre bere aní aró no fúniyo bái. Faida no dibo de zinis de tolla, ine tajrubar sáte hoó za de hotá tuáñrare, endilla hotá faida no dibo. Te tolla alhamdulillah, ar uggwá bái endor bonnai yó no goró ne, no de du tarif ó no goró, híyan ó beci dhoóñr guná. Uggwá maincór cekayet goron ó guná, ói giyé de hámor fúra asús gorí laf nái. Ar hodún manúicore de asé ya, baz maincé de asé, ki nam hoó de asé, kuñirore bak bana diya. Manúic ítar zeddúr hásti nái, héddur uggwá lebel diyar hotá age baçái hon. Yián ó mubalaga goron, yián ó de asé guná, mubalaga no goron. Ar na kene baçái cúçai no hon. Ze zeddúr faijje héddur tarif goron, zeddúr gorer héddur tarif goron. Ar maincé hone hálla ki goijjé, nizor femili lla ki goijjé, nizor faijjalla ki goijjé, nizor guainglla ki goijjé, nizor murnilla ki goijjé, nizor de asé, penilla ki goijjé. Fottí zonottú zana asé, ere no zaner de hone kiya nai. Essa tanik fal de de, ziañta mas kulor fore tulile uggwá fal de diya, hoó de ibá de aijjó doromora asé, hottún baade fal doni homi zaibo goi, zano niyoli zaibo goi. Buijjó né báiyain? Allah buzibálla toufik douk. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Endilla hodún zinis asé, ze zinis ín dekíle nizor sogóttu karahat lage. Ende ekkán zinis dekíle bála lage. Zendilla baásotor mazé, cópnor mazé hóraf zinis dekíle tam faile afsús afsús lage, ekkán hóraf zinis dekílum. Zodi cópnor mazé bála zinis deikké de óile, cópon hoó de yián ezzone ar ezzonor gán no deké, zar gán te deké diya zai. Bála zinis deikké de óile ar hotókkon gúmot no táilum. Hoó de en niyamotottú, en mozattú ki niyoli ailum. Duniyai endilla cópon ói zaibo goi, zaile gúmottor, héttot buziba. Gúm de asé, yián ekkán de to ekkán hodún de asé, tajruballa diyé de motor. Te hétolla báiyain, Allah taala de asé añáráre ekkán akol diyé de, akol gánore de asé, zar akol gánore de sóiyi estemal goron, dóngco gorí no felon. Buijjó né? Allah beggúnore toufik douk, amin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Duniyar mazé sobse beci huciyar musafer uba. Duniyat yián musafer hána. Duniyar mazé sobse beci musafer, uggwá musaferor kissa buzar de. Uggwá musafer de asé, rati ekkán farat goillé ai. Farat mazé goillé ai, saádde ekkán góror mazé hañda haçi soler. Hañda haçi soler gór yiánor dháke zai aró rati háddi uddí saádde. Bana maa uwá hañder, fua uggwá asé góror mazé de asé, fua uwá boiri. Maa fua cúdu duizon. Te doroza baijjé, óde ki hala, tuáñr górot ki musibot óiye, tuáñr hañdor? Óde ó bazi, musibot hoóde añár fuabattú hoóde tará dec yiánor hoóde rul dostur asé de hondilla hoilé, siriyal hísabe de asé, bañc cai goron. Tuñí 4 bosór bañc cai goijjó, 4 bosór baade arek górot foribó, háni tará mazé bañc cai gora foribó. Ek gór, gór fandi, gór fandi siriyal endilla. Te ítara tar fuain sain uggwá fua asé, fua bañc cai zargói diya tolla maa hañder de. Te buzái hoóde, añár fuattún hailla bañc cai zui forer, bañc cai gora foribó e decór, hétolla. Ó Allah, ita hoóde hotó afsúsor hotá, maincé thiañ hóros gorí, manúic kini bút loi aró de asé zitiyaré bañc cai goré, tuáñr fua hailla bañc cai fadde óile tuñí ó hala en ferecani ói aró hañda haçi goródde, beci afsúsor hotá no niya. Hoóde añáttu uggwá fua. E fua hailla zodi bañc cai zagói, añí añár fua de no dekíyum. No dekíyum de baade de hoóde arekkán hotá asé. Hoóde ki? Hoóde bañc cai goríbo de 4 bosór. 4 bosór baade hoóde fua íbare hoóde bañdí berai loi aró hoóde endilla ekkán zagat félai dibo, kintu ar hoóde wapes ai no fare. Accá, Toi 4 bosór hoóde maincé hotábattára mane né, hoóde mane hoçé félai de, ó mane bicí hóraf zagat félai de, ziyán hoóde félai dile hoóde ar maincé aine haf fuk bissú zaga hoóde endilla hoóde jongoli zagat no félai de, hoóde, accá, accá. Hoóde 4 bosór maincé mane niki, hoóde hotá maincé mane. Héen hoóde tuáñr falok fua buli hoiyóre hoóde añáre doona haliya bañsar hainor mazé. Accá, héen hoiyóre ar hána fina goijjé de, íntare hábai binna gaiththé gura mazé bañsar niyala diyóle bañsar giyé de, 4 bosóror bañsar dourot mazé. Zaga ziyánor mazé félai de de asé uá, oirana moidan. Híyanor de asé, ekkuare de asé, five star hotel loiyóre de asé, híyan ekkán bodda cúndor cóor banai félaiye, zendilla de asé. New York or dóilla gorí héndilla cóor banai félaiye, zendilla de asé, Dubai dóilla hén barik cóor banai félaiye. 4 bosór furaiyaró baade maincé félai dito, bañdí aró loi zadde ottót. Saádde híyan agor endilla de asé giya no. Aina gór no, giya de asé, bissúr gór no, yián saádde de asé, ekkán cóor óigiyoi. Ehón félai giyé de ítara hoódde hoóde, baccá sáb hoóde añáre tuáñr fúañre táki dim, hoóde ar no zaiyum. Hoóde kiyólla? Hoóde no, tuáñrar thaim to more félai diso, hoóde no. Lekin ítar zindigir mazé íte ki goijjé de uá? Tar zindigir mazé ziyán félai dibo zaga híyanore cóor banai félai de. Bari tala añáráre foittó zonoré ekkán háiyat diyé de, ekkán bañs hái, 60 bosór diyé, 50 bosór diyé, 40 bosór diyé, 100 bosór diyé, yián ekkán bañs hái. Yiánottú añár zeto mazé bañs hái, ruz zeto hóri félaibo, berai surai diyé, góror maincé uddá bañdí loi, eré añáráre hóborot félai dibo goi. Ei hóbor zindigi híyan de asé, zodi hábbis ittún basibálla zodi añár háiyate zindigittún zodi añí híyanore cóor banai félai, añí híyanore zodi cántir zaga banai félai dito gile, bas maincé eçé hóbor kuri de eçé hoó ya. Hoto hono hóbor kuribar somot ze 4 minit, 5 minit hóborot batac gori, ar hóbor to de oinor baf uçé de gorom uçé de. Ar bazu hóborot hoto hóbor kuribar somot, Allahu Akbar, hondilla hotá hóbor kuri ókkolor galor hotá hoito fare na. Hóbor kuribar somot hoto hóborottú kúcbu uçé, hóborottú thánda boiyar aiyé, hóborottú de uçte mone no lamile hoto hendilla hoto kúci lage. Te hén hóbor kuribar somot ze asar híyan óiye de gile bála maincór adde hóraf maincór hóbor. Tóile moto hóborot félai dile ki obosta óibo báiyain? Allah taala añáráre ziyán háiyat diyé, zindigi diyé, e zindigi yiánottú de asé, hámaha yiánottú añáráre zoi foribo. Zaiyum de zaga híyanore de asé añára ki banai? E híyanore añára de asé sóiyi zaga banai, híyanore agottú añára cóor banai feli. Allah beggúnore buzí amol goríbolla buli toufik douk. Amin.